Saya ketika apor ke meeting pi nedo nang nelo pusi litum kace perai seta alam du kok pen masih meeting nang litum da hang det lo la pen ke demonstration hang det lo ahok lo ilitum nang kok lo hang hit e henodak lo demonstration claim clear e henodak lo ilitum che than olo demokrasi alam che than piklo la pen election ko pima po alam da che than piklo seta ilitum hala ke nang ji ho de bangke ilitum teni jang titilo la pen ke dam tan MLA election bangke CM ke hai matanil phan congratulations in a pi nilile ni phan congratulations nang pitha pole pu dakali nili hai veklo pusi pu seta ha phia bage nili chot kali anur ka pre dum da hai thu the la bangke manghu prong lo itum chini lo lage hala EVM tempering mane EVM are low pin ni ge vitap aprang ben setting videt la pen bluetooth system pen ha kahe low pen nang claim det la son misen lage ilitum linganing ye chot kali election rem det posi pu puali Elon Musk pudo per theng bong ke plang nei bang inut lo lang li athik te plang nei bang lor kong lo la pen alang li ge la computer pe ne lok se salam bang lo EVM pe ne ka salam lo bang lo alang li te pulo EVM ke la ke manipulate me pu la bang ke setting det seta me la pen pi ne vitha pi prus ta me pu la pen kitab long ta tok la bang bluetooth system pen ke ber tang pota lar phak me paladak ke tok du la pot si ilitum remdet lo remdet pen pot sita remdet amat alama bange puan jut kok nangji matha thedet nangji pu alam kali lo ke hai bange se than ling sita bongo sena tum si hai lo BJP karbia BJP tum cerap dun lo bongo sena phan cerap dun lo la pen ke alang litum phan pe hai la so alam buji je det ji mene sita demokrasi po alam chini lote la pen election po alam chini lote la ansi chini unji la ke ahok lo karbia BJP tum si bongo sena phan pe hai la non ilitum HAD minister ke amit hai man ke bongo sena ka leader mene ba rona teng ben mininga teng ben pudam lo tikalang lo alang li non ge bongo sena si ilitum arichu non ge kupuson si alang li phan richu bat det loma bongo sena phan ye bat det ke ilitum hala election hud mathak krang amat urunodoi penajok bihek alam la suri sira pharohini ra phokke pa poisa pen atangka pen la pen hala lakpoti baideu suri sir kep lo ne pilone hala pen ajok la pen esona bangke hala kaperi bang paperi lo BJP tu mane bongo sena tu paperi lo bongo sena asakora tu paperi lo BJP karbia BJP tu mane bongo sena asakor pusi tu punang kokpo athema lang litum si non ituma HAD minister ta kapenchong lo alang litum kali puji election alam chini lo te lan si chini ji kalang ni tum si pinchong lo pupu chini unji la yeso pen akaphola pen si itum adet
Aricho Karbi Anglong West Karbi Anglong Aricho lapen di Mahasau talo Aricho ke Bongo Sena Pansi Pincong det la aja tum pulo HAD minister के थांग ना गली लगे CMC claim link दा claim जी के उसे पुला है सेटा लसन गली लद्दाख la 6 schedule along do 6 schedule paragraph 14 along ke tok do paragraph 14 along Ladakh ke tok do aning hang lo te governmentum aning hang lo te governor aning hang lo te commission ng BG lapen halabang so a commission a report ke assembly along lapen cabinet along HAD minister si BG place G summit G lapen alang lisi a report ta jerso silam dunji jerso kalilo silam eta teglo a report ta ate mahala commission aninge hanga linge minister dang credit legitimate ange hala non laso aporta lata Farukresir Kebra 1995 aningkan si laso por la amendment along daga pedo la tebar thang la box amendment along na pedo ladak amendment along na pedo 1995 aningkan with effect from 12/9/95 the Aprang Hutke with the recommendations of the governor with respect thereto usiara ke to Aprang now la 1995 aningkan la phakama that thereon by the government of the state to top that governor lo anda pelele der lo Assam government si silam der Assam government si silam pulutan te laki cabinet minister lo HAD minister lo lai ka silam po non a commission bang silam et lo pangni et lo additional chief secretary Kalyan Chakraborty si a chairman alangli IAS officer Nilita Chini alangli siya chairman lo lapen a commission sing et lo inquiry dubong lo non setahan la arula teng pen ili tumapan rata tumapan non anta arju hor hela lapen ko PPC tung ki claim nang yi ke claim kang tung ma nang samit tha puta nang than nun tha puta itum nang pupelang non anta nelige arjudun long lela lapen la so arula tengke hala paragraph 1 clause 2 long keto C D E F walong C D E F a close ating a close upon aja kong pen hala so aja kong pen claim un ko pipilama lake itu ma district ilitung Karbi Anglong ri a area PB hekta un pete muchot sa un lapen amen talar phakta un lapen ke akaprek a district along pacherap dun lok taun lasi laso podlo mene langkircha area a area ke non di Mahasau long si pacherap dun nang litung chini lo ne langkircha area pu hala kandulia na thu halake non di Mahasau long si kapacherap dun
bang akama bang ke claim bom lo ampen la soan ki claim ji itum area ka kapi biji apang hala Dwaram lalong polling station kri si ke Nogao district along Piludun Edlam lapen Dolamara na thu Dolamara kahan nilip na thu lo nilip lo lapen Dwarbagoriya na thu lo hala bangke rong kriner kep lo ne pilone hala da bangke Golaghat a district along si Kapilut Dunjiapan akam claim bom na si itu magdet abangge karbialong ria bang kapete jia bangge ning tetelo kapi bija bang si claim po la kacheplan ike hala ilitum a uluno doipen ilitum a Lakputi by Deupen. Ilitum a ration card pen. Ilitum a job card pen. La pen ilitum a mass joining pen. A matsi la itum a det karbiang non kapi biakam non claim tanglo. La pen itum a richu ke Bengolia munitlo non ke. A hogalam si pudera follow. Ili tumaricho ke Bengolia munit lo. Athema paragraph 1 subparagraph 2 C D E F ateng pen CM pan karju nang ya kamawi alang lihat la HAD minister aning hangateng bisi claim ji la hello andela kum Aku putul le thot lo. Kumada tum lo lage claim. Ke claim ke la karbi a BJP to manglo. Bihar sena bango sena tu kan lage ini ta claim po. Seta la karbi a BJP to mabanglo lage claim do no bangke. Kali po jipuna ni lage. Tini ne de pensi ke claim do no mene ahoglo. Nang itum bhan ilitum ning kiwareta ale kom jadi tini pe me mete pachini pe me mete alang litum sonze claim bompo ilitum la son sinang claim nanglo la pen ke ilitum pubom lo ke itum nitum ingtango pudi politics te moheta ningelo nili pandanang pubom lo alang li politics te Politics ke claim ke abinong ke det kache raiji apan itum akhei kache peteji apan det ta unante angdang da ka peteji apan si politics ke jok ta ke claim ron kache dan ta isi a politics lo ron che dan po banga det ta che raidam tik po anjivi la anta claim lo la ta politics lo akhei ke je pe theji apa amuluk ke je pe ong ya pa ke je pang tang ya pa si politics ke claim politics ke isi avisim lo itu ma khei ke je pe theji apa itu ma det ke je pe theji apa e khei ke je pe ring be ti apa non la na tha a hok lo APHLC ke non nili det kalilo nili pota APHLC lo harokrasi kepra hinia ningkan nili pota APHLC pensi MLA election cedan dulu harokrasi kepra hinia ningkan hala bang sohot ilitum hill state ke ham separate hill state Inglong arat atum an isi a state donangji uke hang karbi atum da dodun lo nilipo do lo dak John Kathar pudo non ge avedet lo ni Francis abang dolang ne pilone sa ulor pamalang li
la pen ke dak sar ik terang pudu gubernur putadu la tum antalo la pen nok betimum putalo hajeng kana tu la pen ke la phige nilik longsodar kathar lo parokreser kebra troksien ingkan election cedan no EPHL Stephen Raidang ing tilo Gandhiram timung lo Dorsing terang lo Barelong terang lo Lapen Langni kupualang langni Muniram langni alang litum ang lo itum EPHL Stephen si cedan lo itum rendet lo lapen itu man pulo election kiko politics tek pulo politics ke tek amat harokre sirkebra trokebra sirkebeningkan ilitum autonomous state long lo amat politics ke tek kasi krong atum autonomous state warpit lo politics ke tek po atum si election na remdet ako si alang litum autonomous state ke wan det lo lagi ni linon na ninje tap kali lo laga kita pelong si dulu lagi lapen politics ke tek pu kipu ilitum ateng ke seusan singin tidak politics tek lo amat batay hini da election ta remdet lo itum pape remdet lo politics ke tek bang lo election remdet lo Sita hok alam mangke alang li helo politics ke tek nei bang lo la si karbiang long ke do ikok lo atema politics ke det ke raiji apan ek ke raiji apan si politics ke claim harokri sir kebra phokebra isian ingkan itum bang haro molokal bang pen karbiatum bang trok ner kebra ner do politics ke tek ke krong atum MLA tanang hai lap lo ang hala ke chair so pape hai vote EDT lo hala slot pen amar hala tum take o polojitin amat non kasi plan ke non 2011 aningkan 21 aningkan asensa salong bangke karbiatum bang tharong bong pen bang thom kebra phobet lo